Video yetu ya lero tionesana mmene tingapangire unban WhatsApp number. Nde ya lero tikupanga ya you need official WhatsApp. Nde tionera video iyi kuyambirira mpaka na kumapeto. Ndicho linga chokuti musaphonye point iliyonse chifukwa kuti era iyi imasoyesa mtendere komanso ndi era imene ili yovuta pa WhatsApp ban osearch. Nde tatiyeni tionere video iyi kuyambirira mpaka na kumapeto. Nde mosala nthawi tiyeni tiyambe. Era imaoneka tikamapanga register, ndi tikapanga agree and continue. Apa timayikapo phone number yathuyo, kenako kupanga next, kenako tizapanga yes, ndi tikapanga continue pamene imabweretsa error iyi yakuti you need the official WhatsApp to log in. So awati tionesaneni kuti tingayipange fix bwanji error imeneyi. Ndi tisegula browser wathu, ndi apapa ndikuyuza Chrome. Tipanga search, tilemba WhatsApp contact, ndi tipanga click yatipangira predict WhatsApp contact support, kenako tipanga apa contact WhatsApp, kenako tipanga apa contact us, apa tisankha country code yathu, apa tiyikapo phone number yathu imene ayibanayo, apa poyamba apa ndi pachiwiri patiyikapo Google account yathu, apa timayika device imene timagwiritsa ntchito. Ngati timagwiritsa ntchito iPhone tichongera iPhone, ngati timagwiritsa ntchito Android tichongera Android. Apa timayikapo no message imene tikufuna no tatumizira WhatsApp kuti aziwe kuti namba yathu ayipana. So ndingoyipangapo paste poti ndayipanga copy kale, komano ndikuzaniso ndikumene muti mukayipeze. So uthengawo umalembedwa motero: Here WhatsApp support. I'm encountering the error message. You need the official WhatsApp to use this account. Despite I'm using the official app from the authorized app, I have tried updating, restarting, and reinstalling the app without any success. Please assist in resolving this issue promptly. Thank you. My WhatsApp number. So ababa umayikapo WhatsApp number imene ayipanga baniyo. So umayikapo so ababa nambala yako. Ndiye ndi bwinonso kuti tikamayika apa pa my WhatsApp number apa, nambala imene tikuyika apopoyo tiziyika limodzi ndi country code. Ngati kuli ku Malawi tika +265, kaya South Africa +27. So dziko lililonse lili ndi country code yake. Kenako umapanga next, kenako umapanga send question. Ikatero apapa imakhala yapita. So analemba apapa kuti imatenga up to 3 days kuti ayione. So malipoti aliwonse amene timatumiza ukuku, ngati imene tinapanga ija ya permanent ban komanso ya you need official WhatsApp, feo timatumizira ku browser imatha kutenga masiku opitirira 3 asanayione. So timayenera kuti tidikirire modekha mpaka na atazayiona. Komano ngati mwina ingathe mwina wiki olo mwina olo 5 days asanayione, so tikuyeneranso mwina kuzangotumizaso report kachikena. So report iyo zili ndinu kutumiza yomweyi, apo ayi kuyisintha kutumiza imene tinatumiza kuyambirira ija ya fukwa ya permanent ban ijaso imatha kuthandiza. So mwina tingoyipangaso paste apapa, mungoyikumbukira kuti tinalemba kuti chani. So report ina ijemati: Hi team, my phone number has been banned from WhatsApp by mistake. Could you please kindly fix the problem? Thanks. So report iyi ndiyo kuti imathandiza. So ina icheka zavuta, ndi bwino kuzatumiza so iyi, komano after kutenga matsiku angapo feo kuti zimatenga nthawi kuti ayione. So error iyi pamayera oseaja iyi ndi error imene ili yovuta kwambiri. So kupanga fix iyi imatenga nthawi.
ndiye komano era iyi ngakhale imatenga nthawi kuti ayipange fix, komano ndi era yokuti ndiyopeweka titha kuyipewa, ndipo kupewa kwakeko nkosavuta chifukwa kuti imabwera chifukwa kuti kugwiritsa ntchito ma unofficial WhatsApp. So apapa ningoperekano list ya ma unofficial WhatsApp kuti ngati tigwiritsa ntchito tiziwa kuti era ngati izabwera ndi kuti azapezeka kuti atibana. Ndiye tiye ndiyambe kupereka list yo. GB WhatsApp, WhatsApp Plus, FM WhatsApp, WhatsApp MA, Yo WhatsApp, Forward WhatsApp, OG WhatsApp, AZ WhatsApp, Sora WhatsApp, YC WhatsApp, ZE WhatsApp, WhatsApp Indigo, AN WhatsApp, TM WhatsApp, JT WhatsApp, WhatsApp Mix, WhatsApp Transparent, MP WhatsApp, WhatsApp IR, God WhatsApp, King WhatsApp. Awawa ndi ma unofficial WhatsApp ochepa chabe, komano ma WhatsApp wande alipo osiyana ambiri. Komano chomwe tikuyenera kuziwa nchokuti ma WhatsApp amene tikuyenera ifeyo tizigwiritsa ntchito ndi WhatsApp Messenger, WhatsApp wanomoja ndi WhatsApp Business. Ngati ngagwiritsa ntchito ma WhatsApp awiri amene wawa, ndikusimikizirani kuti nambala yanuyo sazayiphana ndipo sazabweretsa era ngati imene iyi. Ndiye komwe tifune malipoti kapena ma messages amene timagwiritsa ntchito video iyi, ndiye kuti atha kupita pa TikTok pa bio papa li link ya Telegram, komanso ku Facebook page iliponso apa. Amene wande kuti akazapanga click ndiye kuti azampanga direct ku Telegram channel, ndiye kuti azakapeza malipoti onse amene takhala tikuyuza ma WhatsApp ban. Ndiye video imene nakonza musiku la lero ndi imene iyi. Osayiwala kupanga subscribe channel chimene cha Kamlanje Tech, komanso kupanga click kaberuko ndi chitanga chokuti ma videos ali onse amene nditi ndiziponya panopa pa YouTube asamakuphonyeni. Fekole pa YouTube panopa ndi kuti tiziponya lachiwiri lililonse video, komanso Friday ndi kuti lachiwiri ndi Friday muzipeza ma video osiyana kunoko ku YouTube. Ndiye tentonanenso ku video yosatira imene tizabwere ndi zina. Ngati ndifunso tifunse popanga comment.